Mae hyn yn animeiddiad Jenson, Rhys a Zoe am y Gylchred ddŵr. Beth bydd yn digwydd ar y cam cyntaf? Cyntaf, mae'r dŵr yn anweddu o'r môr ac yn troi mewn i nwy. Beth sy'n digwydd nesaf? Mae cymylau cael ei fforddi pan fydd anwedd dŵr yn oeri ac yn troi nôl yn fagol. Bach o ddŵr. Go! Beth sy'n digwydd nesaf? O nawr mae'n diddodi. Pan fydd y dafnau bach o ddŵr yn tyfu'n fwy ac yn drymach, mae nhw'n syrthio nôl i ddaear fel glaw, cesau'r cynllysg eir law neu eirach. Beth sy'n digwydd nesaf? Nawr, mae dŵr yn llifo o'r tir i'r môr trwy neintydd ac afonydd ac felly mae'r cylchred dŵr yn parhau. Beth sy'n digwydd nesaf? Mae planhigion yn cymryd dŵr i mewn trwy eu gwreiddiau ac yn cael gwared ar dŵr sydd dros ben trwy eu dail.